Ripengrang, rimchaksoa na·simang sakanti gitalgipa video-ona, dakemina ian fishing competition ong·enga. Ian Puthimari, Baham, Goalpara, Assam, o Dabli, Baham Dabli, Mendi to Krishnai Road, ia re·baenggipa November 16, 2024-o ong·enga. Dakemina somoiara ong·aha 9 bajioni 2 baji ong·gen. Dakemina entry-ara ong·aha ian 3500, dakemina first prize-na ong·aha lak 12, dakemina second prize-na ong·aha lak 6, dakemina third prize-na ong·aha lak 3, dakemina fourth prize-na ong·aha lak 1, dakemina bongagapa prize-ara ong·aha 70,000, dakemina dokgipara 50,000, dakemina consolation-rangko on·soa, consolation A-ara 1-oni 10-ona 40,000. Dakemina ia 1-oni 50-onara ia komeke on·soa. 1-oni B. 1-oni 50-ona 20,000 ka·e. 20,000 ka·e ong·enga. Ian group B-ni ong·genkon. Ino group B-kode mesokjaha. Dakemina ian lucky draw-rangba donga. Ian ticket-ara ong·aha 100 ka·e. Ian first-nara Ntorq ong·aha. Dakemina scooty ong·amo scooty, dakemina second-nara ong·aha 30,000, third-nara ong·aha 20,000, dakemina fourth-nara ong·aha 10,000. Dakemina ia contact number-rang na·songna anga screen-o mesokatenga. Na·simang jerangan milsipina ong·achim na·simang bakko ra·ena gita man·gen aro call ka·e sing·atna gita man·gen na·song. Dakemina jerangan gisik nangengachim mo ia milsipina. Dakemina iarangsan da·alni video-de, na·simang sakantikon mitela, nisoanina donaigenok. Bye bye.